Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil azim. Adana harfi kataba wa yaktub bil abidin. Radhiyallahu anhu wa ankum wa an jamil muslimin. Qala al mu'allif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi sa'iri masyayikhina fid dharain. Amin. Pertama-tama alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kita kesempatan sehingga kita diberikan kemudahan untuk duduk bersama-sama di dalam masjid yang mulia ini, untuk kita sama-sama mengharap kepada Allah supaya menghilangkan segala kejahilan yang ada di dalam diri kita dengan kita menuntut ilmu dan hadir di majelis ilmu, dan mudah-mudahan ini menjadi wasilah untuk kita nanti berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah beliau mengingatkan kepada kita dalam satu riwayat hadis, asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu. Rasulullah mengatakan orang yang bersengatan rugi, orang yang nanti penyesalannya sangat luar biasa di hari kiamat adalah orang yang ada kesempatan waktu untuk menuntut ilmu sedangkan dia tidak hadir. Ini Rasulullah sendiri yang mengatakan, sehingga nantinya di antara orang yang bersengatan rugi di hari kiamat adalah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu, orang yang diberi Allah kemudahan, kesempatan waktu untuk menuntut ilmu lalu inya kada hadir. Ini orang yang sangat rugi, orang yang nantinya merasa ini adalah orang yang bersengatan rugi. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ini dua nikmat yang terkadang nikmat ini kita terlupakan atau dilalaikan. Pertama, nikmat sehat. Kadang-kadang ada waktunya kena Allah mendatangkan sakit, lalu kada coba apa-apa lagi. Nah, tampulu memang diberi Allah taala sehat. Di sini kita menyempatkan waktu untuk berbuat kebaikan, di antaranya adalah menuntut ilmu. Yang kedua, al-faraq, waktu kosong. Dan hendak kita ini mencari waktu kosong memang kadang-kadang kada akan ada. Tinggal lagi kita harus menyiapkan waktu kosong untuk beribadah, waktu kosong untuk melaksanakan perintah-perintah Allah seperti sembahyang, seperti menuntut ilmu. Itu harus kita menyiapkan. Kalau hendak kita mencari kada ada waktu kosong, sibuk, memang tidak akan ada waktu, memang akan sibuk terus. Jadi memang harus kita yang menyiapkan waktu, dan kita harus menyediakan waktu, dan kita harus memang mengastilahkan waktu untuk supaya kita di dalam taat dan menuntut ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang lalai, limbahnya garing, hanya merasa kena menyesal, atau limbahnya sudah kena masuk ke dalam kubur, hanya menyesal kada umpat duduk di majelis ilmu. Sebab di dalam kubur itu disebutkan mereka mengatakan, Rabbirji'un, ya Allah kembalikan kami ke dunia, la'alli a'malu salihan bima taraktu. Kami menyesal waktu di dunia kada umpat duduk di majelis ilmu, kami kada umpat hadir di pengajian, kami sangat menyesal ya Allah, bulikakan pulang kami ke dunia. Ada kawal lagi, sudah orang di dalam kubur buli ke dunia, daur nang di dunia. Siapa pun menerima, misalnya nih nang di dalam kubur umpat hadir dudukan di sini, ulun gin bulik. Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ya Allah kembalikan kami ke dunia. Ini Quran yang berdahkan. La'alli a'malu salihan fima taraktu. Kami ini menyesal karena apa? Di dunia kada sempat duduk-duduk di majelis ilmu. Kalla bal huwa kalimatun huwa qailuha. Itu ucapannya aja bulikakan jaka dunia, sibuk bulangnya, bajalanan bulang, kau ada kemana-mana kabulangnya, kada kau menyempatkan waktu. Nah ini tampulu Allah memberikan kita sehat dan ada waktu. Ini pun semua adalah taufik, hidayah, dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita hendak tulak sudah, baik itu ke majelis ilmu, baik itu ke pengajian, baik itu ke tempat orang membaca maulid, hendak hadir sudah kada jadi pulang. Ada aja halangannya, bahiraan
Apakah namanya gigi kah sakit? Apakah kada jadi pulang? Tulak minggu di pulang, pas anak tulak misalnya ada pulang halangan cucu kah masuk rumah sakit kada jadi pulang. Minggu anak lain tuh anak tulak pulang minggu dudunya pas anak tulak pulang apa ngarannya bini pulang kada memberiakan jadi bini jangan tulak kita di rumah aja. Nah jadi macam-macam halangannya, namun lamun kita berniat memang bujur-bujur hendak hadir di majelis ilmu, jangan sampai kita hasratan rugi dan menyesal. Nah jadi karena itu harus kita sendiri nang berniat, harus ada keinginan kita, untuk mengerjakan kebaikan itu. Lamun kada ada keinginan itu, kada akan Allah Ta'ala mudahkan. Jadi karena itu keinginan yang timbul di dalam hati kita itu pun pemberian Allah. Allah juga pulang nang mengawakan kita, nang memberikan pertolongan. Nah dari karena itu kita nang sudah diberi Allah Ta'ala kemudahan duduk di masjid, duduk di majelis ta'lim, duduk di tempat-tempat orang yang baik, ini adalah satu anugerah, ini adalah nikmat. Ujar Habib Umar bin Hafidh, seseorang apabila duduk di majelis ilmu berarti duduk di kebun surga. Nah kada Allah dudukkan orang itu di kebun surga, melainkan Allah karena akan mendudukkan juga karena ia di dalam surga. Jadi orang ujar Habib Umar nang kada kawa duduk di majelis apa karanya di kebun surga di dunia ini, memang karena kada kawa juga di akhirat. Nah ini sebagai gambarannya, sebagai karena di sini apa karanya kenyataannya karena di akhirat. Karena bila di sini duduk di majelis ilmu, duduk di kebun surga, karena di sana kayak itu juga kan duduk di majelis ilmu ini dosa diampuni, kemudian lagi pulang Allah Ta'ala mengangkat derajat. Kayak apa pertanyaannya guru ulun misalnya bila duduk di majelis ilmu anyar mandak burit taguringan, kayak apa pertanyaannya nih, apakah ulun diampuni dosa, apakah ulun ini apa ngaran diangkat derajat? Tetap diampuni dosa, diangkat derajat, cuman jangan guring lagi. Ulun guru ajar bilanya duduk di majelis ilmu kan apakah asa nyaman bener, tanang bener, nambah mandak burit langsung rasa liut ke itu kayak kita makan obat nang STM itu, STM kan apakah STM kan apakah pokoknya nyaman bener guring rahatan melihat TV. Oh semangatnya baki jibin kada mata kada kawa sakijipan, kada kawa tertinggal episodenya, kada kawa. Tapi bila duduk di majelis semua maka biar bila ada orang guring itulah cari ija di higanya ada kawannya tuh ada nang manggani ada, sebab ujian Nabi al-arwah junudu mujannada, roh itu ada pasangannya, cari ija misalnya di masjid kah, di pengajian kah, bila ada situ ngantuk cari ija ada kawannya, ada kawannya, kada mau seorang kan kada maunya nya wa ta'awanu 'alan naum, tolong bertolongan dalam tidur gitu. Nah, yang penting dulu niat dan keinginan itu apa ngarannya modal utama. Jangan sampai kita sampai kita termasuk nang ujian Nabi asyaddun nasi, bersengatan manusia sangat rugi di hari kiamat. Rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlubhu. Ada kesempatan inya duduk di muka rumah aja. Misalnya mau ngut nih, jakapang dibawa ke majelis ilmu, jakapang duduk di masjid, jakapang duduk di pengajian, jakapang duduk orang misalnya ada acara-acara kebaikan misalnya, apakah misalnya, nah manfaatnya luar biasa, keuntungannya luar biasa, kebaikannya luar biasa. Nah cuman semua itu taufik hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah di dalam hikam Ibnu Athaillah ujar sidin ada dua nikmat pulang, nang kita ini harus selalu mengingat dan harus bersyukur. Pertama nikmatul ijad, nikmat diciptakan kita jadi manusia. Coba diciptakan jadi kambing, ini parak disumbalihi orang hari raya kurban kena. Coba diciptakan Allah Ta'ala jadi sapi, atau diciptakan Allah Ta'ala misalnya kita ini jadi apa ngarannya nyamuk, kada kopi nah hinggap di awak kurang mencari darah, ditapak kurang, lalat ditapak kurang. Allah menjadikan kita manusia, lamun lalat tuh ditapak inya paling berjauh, kada ada sariknya, kada ada membalas. Ini ada lalat, nah ada menapak inya berjauh, kalau pang membalasnya menapak muka kita kada, atau misalnya inya sarik protes kada. Ya, lamun kita ditapak kurang muha, ayo. Han syukurnya Allah menjadikan aku manusia. Nah ditambah lagi beriman,
ditambah lagi Islam. Jika kada beriman kada Islam, kada mungkin kalau kita masuk surga, kada mungkin kalau kita mengenal Allah. Dengan iman Islam itu kita mengenal Allah, syukurnya alhamdulillah. Mulai abah kaidatu Islam barataan. Nah, dijadikan pulang umat Nabi Muhammad sebaik-baik umat. Nang Nabi Muhammad itu akan memberi syafaat kepada kita dan menutupi kekurangan, keaiban, kesalahan kita. Tugasnya Nabi Muhammad itu menyempurnakan kekurangan-kekurangan kita, memberi syafaat. Kan arti syafaat itu menambal nang kurang. Jadi orang tuh kada bahasa sembahyangan, hendak minta syafaat Nabi kada kawa. Karena kada beisi nang modalnya, baju kada ada beisi, anak minta tambal, napa ditambal pada muha lagi. Nah, jadi syafaat itu tambalan kekurangan-kekurangan. Orangnya beriman, orangnya Islam, menggawi juga taat ibadat, cuman ada kekurangan, ada kesalahan, ada di situ mungkin sesuatu yang menjadikan cacat. Nah, lalu supaya diterima Allah, supaya kawa menuju kepada surganya Allah, supaya kawa kita ini selamat, lalu datang syafaat. Iya, syafaat Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad pulang disuruh sidin, bubuhan ulama-ulama, bubuhan orang-orang yang menolongi, pulang membantu, memberi syafaat. Jadi misalnya nih kita sembahyang kurang, puasa kurang, beramal kurang, tapi sudah ada iman Islam, diciptakan Allah kita ini sudah beriman berislam nih, ada kurang, Nabi Muhammad nama nambali, Nabi Muhammad nama syafaati. Jadi amun kita kada ada beisi napa-napa, di mana hendak dapat syafaat. Nah, jadi harus ada kita mengerjakan suatu kebaikan dan harus beriman berislam, lalu syafaat Nabi datang. Nah, nikmat ijad, nikmat dijadikan manusia. Nang kedua, nikmat imdad. Imdad ini nak baju, kecukupan di dalam sehari-hari nih, kopiah, tapi makan, minum, kemudian lagi rumah, mobil, sepeda motor, alhamdulillah. Nah, ditambah pulang nang paling ganal bana pulang di antara pemberian Allah Ta'ala nang kita kadang terlupa akan hinak. Ini kita berhinak nih. Ayo. Bahwa ujar Allah Ta'ala, angin, stop 24 jam. Ada perbaikan mesin angin misalnya. Di stop 24 jam, kira-kira banyak badan yang tambang kalai, banyak badan yang kada kau berhinak. Datang ke rumah sakit mencari oksigen, kada mah ayo di rantau orang berhindak pada taat, di kandangan orang berhindak pada taat. Saduniaan menggunakan apa ngarannya udara yang Allah ciptakan, itu aja berapa syukur sudah. Lamun kita misalnya pakai oksigen berapa nuker 100.000, kayak bisi pulsa di kita, pulsa listrik kan, ya listrik itu berpulsa tuh bila dianaki pulsanya berapa misalnya 100.000 kah, 200.000 kah, 300.000 kah, kena ada waktunya ya nak habis tit ya, artinya pulsa ku hendak habis, bila kada ikam tambahi, ikam akan kegelapan. Kadap ikam itu listrik diumpamakan aja itu listrik, apalagi misalnya sini nah berbunyi misalnya tit, udara akan habis, tit, kayak apa kita berhindak? Sugih banar triliunan bisi duit kada kawa juga, kada ada orang berjual. Anak kamana menukar ke malaikat, ujar malaikat kami kada ada berjual hinak, kada ada berjual udara, kamana kita mencari itu Allah nang kita kada ingat nih kadang banyak berhinak. Nah, nyamannya alhamdulillah keluar pulang hinak. Nah, hinok nyamannya alhamdulillah keluar pulang. Ada nang mangga sekali-sekali jinya berhinak lapah bana. Ayo. Ini nyamannya mana? Nyaman mana pian berhinak pada ta'ala di mapa? Dikirimi Allah nafas, dikirimi Allah Ta'ala hinak tiap detik, kada gembira, kada syukur, kada bertambah cinta, kada lawan nama ngirimi yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah kayak ini kapian setiap detik mengirimi ulun hinak, sedangkan ulun banyak kada kakaruan nang ulun gawi waktu hidup di dunia ini. Nah banyak nang seorang gawian itu kada pas, kada sesuai, kada pantas, sedangkan Allah kada bagadu siapapun dikirimi Allah Ta'ala hinak, sampai orang kada Islam pun dikirimi Allah Ta'ala hinak, apalagi kita orang Islam. Jadi bila saya tarik, makanya orang wali itu sanafas itu sama beribadah 70 tahun. Karena apa? Isinya itu
ingat kepada Allah dan sampai menyampaikan kepada Allah. Al-Imam Al-Habib Umar Al-Muhdhar, nah ada di tahrim sidin beisi abah ngarannya Al-Habib Abdurrahman As-Segaf. Umar Al-Muhdhar ini seorang wali besar yang menjaga kota Tahrim, dan beliau ini sekali bernapasnya itu membaca latif ya latif ya latif ya latif ya latif sekali napas nih 1000 kali. Makanya apa jar? Kayak itulah Allah Ta'ala menolongi kita, bisi Tuhan, bisi kudrat iradat Allah Ta'ala. Jadi 1000 kali baca ya latifnya, habis napas tuh 1000 sekali bahinak 1000 baca ya latif. Lamun kita jangan 1100 kan kada baca, tak baca juga latup aja. Lain bunyinya. Pembantunya Al-Habib Umar Al-Muhdhar, pembantu sidin nih, orang berkhidmat lawan orang wali itu coba keuntungannya 700 bacanya pembantunya tak. Nah, jadi kita bila taparak orang wali tak umpat kita keberkahannya tak umpat. Ya kanya kada baparak Habib Umar Al-Muhdhar nih kada takawan baca 700, cuman karena baparak lawan sidin, berkhidmat lawan sidin, tak irup hinak sidin, akhirnya 700 sekali napas. Umar Al-Muhdhar. Jadi karena itu Jan Habib Salim Asy-Syatiri beliau mengatakan sering-seringlah duduk dengan para wali-wali dan orang-orang yang alim. Boleh jadi apalagi anak-anak kita, boleh jadi nafas yang keluar dari orang wali itu kita nang menghirupnya sudah masuk ke dalam roh kita, berasih roh kita. Jadi kita orang nang kuat iman Islam dan makrifat kepada Allah. Nah itu orang bahari hendak bailang lawan wali, hendak bairang lawan ulama, supaya napa kada makan makanannya banyak aja orang berjual di warung. Kalau bang banyak hilang lawan guru anu supaya kan orang sin ketupat kah, lontong lah, nasi sop lah, nasi kuning dah. Itu makanan zahir. Bila kebanyakan beheraan atau sakit parut atau kodok behera. Tapi kalau makanan roh semakin banyak, semakin dekat kita dengan Allah, semakin cinta kita dengan Allah, semakin dekat dengan Nabi Muhammad. Iya caranya orang-orang di Tahrim tuh bilanya mendengar wali anu datang, guru anu datang, di situ ada di Tahrim itu seorang wali gelarnya Ainu Tahrim, matanya Tahrim, qalbul Tahrim, jantungnya Tahrim, Al-Habib Alwi bin Syihab. Ganti anaknya Al-Habib Muhammad, ganti anaknya Habib Abdullah. Habib Abdullah ini lah bilanya sidin datang di majelis taklim atau datang di majelis undangan nih, bila sidin duduk nang lain ini kan nang bepandirnya lagi. Pokoknya haibahnya sidin tuh, karena bernasihat 5 menit 10 paling 10 menit nasihat sidin tuh, rasa bahagianya sudah luar biasa. Nang hadirin nang alim-alim tuh duduk bersampuk berataan handak parak lawan sidin, karena senyuman sidin, karena doa sidin, karena nasihat sidin. Habib apa ngarannya Alwi bin Muhammad bin Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Syihab. Sidin itu jantungnya Tahrim, meninggal, gantinya Habib Ahmad anak sidin pulang. Wibawanya, haibahnya itu bila duduk di hadapan sidin nang lain ini, pokoknya memandang sidin tukang sudah wajahnya itu luar biasa, nur wajahnya itu nyaman dipandang. Jadi karena itu Sayyidina Hasan Basri ditanya kenapa kita bila melihat wajah orang nang alim, wajah orang nang wali, wajah orang nang saleh itu nyaman. Dijawab oleh Sayyidina Hasan Basri karena mereka itu bila malam tawajjuh munajat kepada Allah, sehingga mereka mendapatkan daripada nurnya Allah wajah-wajah mereka itu, sehingga nyaman dipandang. Coba lihat wajah orang alim, wajah Abu Gursu Kumpul, wajah Al-Habib Abu Bakar Gresik, wajah Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, wajah Habib Umar bin Hafidh, wajah Sayyid Muhammad bin Ali Maliki. Dilihat itu nyaman, tentram, sejuk. Nah, karena apa? Wajah-wajah mereka itu menunjukkan hati mereka itu yang selalu terhubung dengan Allah. Di malam hari mereka munajat dengan Allah. Jadi karena itu Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas beliau mengatakan kita ini di dunia mesti ada hubungan dengan wali-wali.
Bagaimana cara hubungan kita dengan wali? Setiap hari kita harus ada bahadiah Fatihah lawan mereka. Bila kita bahadiah Fatihah dengan mereka, maka kita terhubung dengan mereka. Nah, bila terhubung dengan mereka, setiap kita ada dalam keadaan susah, karena keberkahan doa mereka itu akan datang kepada kita. Sebagaimana apa ngarannya Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, beliau mengatakan, aku setiap ada permasalahan maka datang kepada aku Al-Habib Abu Bakar Al-Adani Al-Aidrus. Karena apa? Aku selalu berhubungan dengan beliau, selalu bahadiah Fatihah. Jadi kita jangan rasa ngalih dan rasa berat, dan jangan kita kadada bahadiah Fatihah dengan wali-wali. Sebab bila kita bahadiah Fatihah dengan wali-wali, karena bila kita dalam keadaan susah, sidin mendoakan kita, memandang kita, dan mentawajuhkan kita kepada Allah. Sehingga Al-Habib Ahmad bin Hasan beliau mengatakan, setiap aku ada permasalahan, Habib Abu Bakar Al-Adani itu datang dan memberikan doa kepada aku. Padahal Habib Bakar Al-Adani sudah wafat. Nah, inilah ta'aluk hubungan kita dengan orang-orang salihin. Mungkin kada sabarataan juga keyakinan seperti ini, tapi inilah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah yang kita percayai, yang sudah digawe oleh guru-guru kita. Ingatakan, jadi kita diberi Allah Ta'ala ijad, artinya diciptakan jadi manusia nyaman dudukan berataan. Coba misalnya ada seikung, misalnya kambing upat duduk di sini mendengarkan, kira-kira sekali nyaman? Karena bilanya mendengar orang tertawaan hahaha, adanya be, ada orang tertawaan hahaha, adanya be, lain juga. Nah, kemudian yang kedua, nikmat imdad. Ini Allah Ta'ala memberi kita kecukupan hina, pernah melihat mata. Ini kecukupan dari Allah Ta'ala berataan nih, mendengar, kemudian pulang makan, alhamdulillah makan cukup apa sarabanya. Nah, itu semua nikmat imdad, pertolongan daripada Allah, bantuan dari Allah, pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita katuju bersyukur, insyaallah kada ada sakit hati, kada ada sedih, kada ada duka cita. Insyaallah bahagia barataan. Insyaallah menjadi orang nang abdan syakura, bukan hamba nang selalu manggarunum, apalagi nang sangkal, apalagi nang sarik. Itu menunjukkan di dunia sudah ada hawanya neraka. Orang nang kada ada syukur, kada ada gembira, kada ada berterima kasih, kada ada mengingat-ingat nikmat Allah, sehingga nang timbul sakit hati, sedih, pusang dan berbagai macam, itu adalah hawanya neraka. Ini orang di dunia motor ada, rumah ada, ampun maaf, pian rumah ada kah? Ada, sepeda motor ada, baras, iwa, bini, nah, betul bilang apa ngarannya, rumah ada, duit ada secukupnya. Nah, apalagi, nah alhamdulillah. Nah, apalagi syukur aku beriman, syukur aku Islam, syukur jadi umat Nabi Muhammad, syukur kalau duduk di majelis ilmu. Alhamdulillah, kayak orang juga, orang makan aku makan juga. Kalau misalnya orang makan nasi, aku misalnya makan apa ngarannya, makan rumput, kada. Sapi itu diberi makan rumput, syukur aja nya. Kada diberi makan nasi, berterima kasih aja, alhamdulillah, terima kasih jadi akan aku rumput aja. Kan sapi aja, apalagi kita alhamdulillah cukup, alhamdulillah. Kalau berpenyakit itu beratakan ada penyakit itu adalah untuk mengikis dosa. Penyakitkah? Ginjal, kayak ulun nih, ginjalnya ada sedikit gangguan pulang, jadi bila buang air tuh ada busanya karena gangguan ginjal, sakit di sini. Ini mana bus dosa, mengikis dosa. Nah, pulang ada orang jantung, pulang berpasang ring di jantungnya, ada orang asma, ada orang mah, ada orang liver, ada orang kanker. Itu Allah supaya karena bila kita meninggal dunia dalam keadaan bersih, membersihnya Allah ya nang lawan garing tadi. Inya bersih kita itu bisa dengan garing, bisa dengan usaha kita nih kada mau jadi, usaha kita ini inggal, kada mau naik, kada mau berhasil, usaha ini kada mau jadi jua, usaha ini kada mau jadi jua, berusaha ini, sehingga kita ini hidup dalam keadaan pas-pasan, kadang-kadang kurang. Nah, di sini hadis Nabi, orang yang pertama kali masuk surga adalah orang-orang fakir. Nang mana? Nang sabar. Jadi Allah hendak menghapus dosa kita, Allah hendak mencapatakan kita dihisap di padang mahsyar supaya jangan dihisap. Orang ditarim itu kada akan dihisap, karena apa? Rumahnya aja tanah,
Di Tarim itu rumah dibuat daripada tanah aja, di tapalnya dinaikkannya besikin kada betihan tanah bang dinaikkannya. Jadi bilanya hujannya takutan benar, apalagi labat lunuh kayak gabin. Rumahnya tuh lunuh. Napa nah hendak dihisap? Misalnya malaikat ikam bisi rumah geus digunakan apa? Napa ujar orang Tarim kami nang dihisap rumah kami karena hujan karena banjir gini. Lunuh. Napa nah dihisap? Isinya kada ada apa-apa. Coba lihat orang-orang di Tarim itu rumahnya. Jadi kan mereka hisap mereka. Nah, makanya orang yang susah penghidupannya kada mau jadi aja, jangan buruk sangkalan Allah. Ini Allah pasti ada sesuatu. Mungkin dosa kita belum habis lalu dikikis dengan cara kayak itu tadi keadaannya. Nah, tapi kena limbahnya meninggal atau limbahnya kena apa ngarannya hari kiamat. Nah di situ Allah memberi habis-habisan kena kenikmatan dan kebaikan-kebaikan. Jadi baik sangka aja loh Allah Ta'ala, jangan buruk sangka. Jadi bisa dengan garing, kada ampihan garing, ini dosa lagi anum banyak benar, ini kada kau tersambati lagi sudah Allah mengikis, ini belum habis lagi dosa ikam di Muntung, ini belum habis lagi dosa ikam di Kamaluan, ini belum habis lagi dosa ikam di Parut, dikikis Allah Ta'ala garing aja. Kadang sakit parut, kadang mah, kadang bahiraan, kadang jantung, kadang liver, kadang ini Allah Ta'ala banyak meninggal dunia kena barasih. Memang Rasulullah pernah berdoa. Ulun waktu di Makkah belajar dalam satu hadis waktu itu ada menyebutkan Rasulullah pernah berdoa, ya Allah jangan dimatiakan umat ulun kecuali dosanya sudah habis, supaya menghadapian ya Allah inya berasih. Ya Allah Ta'ala iya nang itu tak nang ada aja Mbah Tuntung bisul misalnya gatalan ulang, Mbah Tuntung gatalan misalnya bisul bulang timbul, Mbah timbul bisul habis pulang gatalan bulang, Mbah gatalan timbul kena gigi pulang, merantan sakit, Mbah gigi sakit pulang kena kepala pulang kena. Tak karena kepala Tuntung di atas nih, kepala di bawah pulang, merantan. Ada aja. Atau usahanya ini nah, berbisnis ini sudah kada mau jadi jua, berusaha ini sudah kada mau jadi jua, cari ini kada mau jadi, orang ke pasar mau macam-macam nih, di sepeda motor berjualan nang setiap menyasahi pasar nih, nah, pasar disasahi, padahal ada bukan ada pasarnya, pasar disasahi, nah, datang kada ada aja orang. Bina datang nih, nang di sini ramai benar di sini, seorang kada aja, bulik tatap bawa barang. Cuman nang bini ini paham pulang yang karena sama-sama menuntut ilmu, kada apa-apa ujian nang bini. Yang penting tetap ulun diberi duit saja. Pian tahulah, ini beginian banyak nih. Perempuan-perempuan Tarim itu berataan wali. Inya kayak apa bila berucap bila lakinya turun hendak berusaha nih. Si bebinian di Tarim nih, bila inya turun lakinya nih dari rumah hendak berusaha napa ujian nang bini. Wahai suamiku, silahkan mencari harta, silahkan mencari rezeki, silahkan mencari duit, cuman tolong jangan membawa duit nang haram ke dalam rumah. Aku dan anak-anak kada sanggup memakan makan nang haram dan kada sanggup akan masuk neraka, kada sanggup. Kayak itu bebinian adalah kira-kira bebinian kita di sini. Ikan pian abahnya bila kada membawa duit, awas ya pian kada ulun buka rumah. Kayak itu sampai wahai suamiku silahkan mencari duit, silahkan mencari harta, silahkan mencari rezeki, cuman jangan bulik membawa duit haram. Ulun lawan anak-anak nang di rumah kada sanggup menahan daripada panasnya api neraka dan siksa api neraka. Bebinian di Tarim tak. Jadi nang laki ini apa nak ada ya sudah, nah, apa nak ada dibawa ya sudah, kada apa-apa, yang penting halal. Kita namanya kita ini banyak keperluan, pulsa HP habis, pulsa listrik habis, baras habis, ini habis, bila ingin kada membawa duit, awas ya biar, awas ya biar. Oh jenang laki lah menikam sarik, mama aku mencari kalain pulang. Aduh, ini supaya kita paham. Supaya kita termasuk orang yang selalu bersyukur. Sebab Quran sudah mengatakan wa qalilum min ibadiyas syakur. Sedikit benar orang-orang yang bersyukur itu sedikit benar. Nikmat banyak benar Allah Taala memberi. Sebuting aja itu nang kita ingat tadi nafas tadi. Lamun Allah Taala tahan, karena ada pengumuman dari malaikat Jibril, ujar Jibril di langit, pengumuman kepada orang yang ada di seluruh dunia, dengarkan bahwasanya tanggal 1 Juni
angin atau udara akan disetop Allah Ta'ala selama 24 jam. Jadi supaya persiapan dan menyiapkan berbagai macam persiapan supaya jangan kena kobahinap. Sekian dari Jibril alaihissalam. Ayo, kayak apa pian? Hibak kira-kira orang mencari apa ngarannya oksigen. Hah? Sehari aja tuh. Kada usah sehari, sejam gin. Banyak bangkai. Ayo, apa lagi? Nah, ini alhamdulillah. Nah, seorang ada tagawi nang kada bagus, jua Allah Ta'ala. Seorang ada tagawi nang salah, Allah Ta'ala menunggu kita bertaubat dan berampi. Jangan kita putus asa dari bertaubat. Ujar Habib Umar bin Hafidh, seandainya kita tagawi dosa, bertaubat, tagawi pulang, bertaubat, jangan putus asa. Jangan putus asa dari taubat. Allah menunggu-nunggu hamba-hambanya untuk kita supaya bertaubat dan kembali kepada Allah. Alhamdulillah. Jadi babiniana amun pian ka itu lawan laki bagus benar. Ini babinian banyak menarakan nih. Nah dia babinian jadi bila tulak laki hendak ka mana pian abahnya, aku hendak ka pahumaan. Alhamdulillah lah bawakan nang halal-halalnya aja kami, nang haram-haramnya jangan. Datang lelaki nang bawa papuyu, bawa yok haruan halal kala, nah haram kena ular ka jengking itu kan haram kena tuh. Artinya siap dan sabar seorang istri di rumah, apa nang ada nang penting halal, karena halal biar sedikit berkah dan mengenyangkan dan menjadikan kita hati barasi. Biar banyak lamunnya kada halal, nah di sini kena mengadapkan hati, membawa kena daging tumbuh daripada nang haram, maka neraka lah tempatnya. Ujar Nabi, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Setiap daging nang timbul daging itu dari makanan yang haram, maka neraka juga tempatnya, ujar Nabi. Jadi apa ngarannya kayunya api neraka. Naudzubillah min dzalik. Coba lihat. Jadi ada orang Maroko, orang Maghribi datang ke Tarim. Orang ini wali mustajab doanya. Jadi ini berurusan di kota Tarim. Kada tuntung nih. Maka bilanya maghrib kada kawal lagi berurusan. Ini parak maghrib sudah. Karena ini orang wali lalu berdoa, ya Allah lambatakan beberapa jam masuk waktu maghrib supaya ulun tuntung berurusan. Kabul lambat maghrib. Babinian nang di dalam rumah di kota Tarim keluaran berataan daur. Dicariinya orang alim tadi. Nang berdoa supaya lambat maghrib tadi, lalu bermamai bebinian di Tarim tadi, pian ini nyaman berdoa supaya maghrib lambat, supaya dilambatkan maghrib, kami orang puasaan lawas benar menunggu buka. Tahunya babiniannya memasak, kasyapnya apa lawas benar kada maghrib didatanginya orang alim tadi, pian nih nyaman berdoa minta lambatakan maghrib apa sada banyak, kami menunggu adzan maghrib pada adzan gara-gara pian berdoa, ayo kasih bulikakan paksa berdoa bulik pulang, nah bukaan lagi puasa. Alhamdulillah. Nah, jadi apa ngarannya syukur babinian ka itu juga alhamdulillah. Diberi laki 100.000 alhamdulillah, diberi laki 50.000 alhamdulillah, diberi laki 20.000 alhamdulillah, diberi laki 10.000 alhamdulillah juga. Alhamdulillah juga. Kada apa-apa abahnya 10.000 asa rancak sehari dimakali 6 kali kada apa. Babinian ini ujar Nabi lah sumbernya rezeki. Babinian nih. Napa hadisnya fa innahunna ya'tina bil mal. Babinian itu penyebab daripada datangnya rezeki dasar bujur. Kita lagi belum kawin lelakian nih, kada ada usaha, kada bisa duit. Mbahnya kawin, alhamdulillah kau nukar sepeda motor, kau mengeredit rumah. Bini bagawi banarnya jam 3 bangun sudah mengucak wadai. Berjualan jam 5 tulak sudah. Nang laki di Kalabu aja nah. Ini makalah turun bisa juga sebab itu tak. Dan memang berkahnya bini itu mendatangkan rezeki. Nah, apalagi bininya pulang salehah, apalagi pulang ketujuh baca mana ke Siti Khadijah. Ulun alhamdulillah tuh bini ulun bilanya tangga 11-nya baca mana ke sorangan baca mana ke Siti Khadijah tuh alhamdulillah. Ada pernah ulun memberi duit, ada pernah ulun bilanya hendak ulun beri, bila ada ulun berdiam, selamat juga aku. Inya datang seorang di mana-mana kayaknya datang siapa kan memberi. Jadi apa ngarannya babinian tuh baca mana Siti Khadijah
betul pulang baca Yasin, hadiah dengan Siti Khadijah, insya Allah bahagia di dalam rumah, rezekinya berkahnya insya Allah. Fa innahunna ya'tina bil mal, bebinin itu menyebabkan datangnya rezeki. Jadi lamun bebinian dimamai, disariki, apalagi dipukuli, habis tertutup pintu rezeki. Atau digolimi tapi tertutup juga pintu rezeki. Jadi disayangi aja. Mbak mau duit datang di inya juga. Ya kalau mana kena berucap, nah berapa kulihan penjual wadai subuh tadi 200.000 abahnya, alhamdulillah. Kawakah aku minta 100.000. Sabar. Ada apa-apa jenang bini aja, ada apa-apa. Asal kita tetap beribadat, tetap menuntut ilmu, tetap hadir di majelis orang alim, tetap hadir di majelis ulama. Nah ini. Siapa kadul bekesah lor ulun, tapi mun bujur kada jawab manglallah alam lah. Cuman kisahnya ini tak anupang sedikit. Nyenang laki ini pengoler di Kalambu aja guring. Di Kalambu aja guring. Jadi nang bini ini bila subuh berjualan sudah turun sudah. Cuman berhasil nang bini ini sukses. Nah, galang sampai ke sini nah. Kalung sampai sini. Berjualan bila berjualan andak payu sudah. Habis tukar urang. Jadi nang kawanan bebinian nih betakon apa garang rahasianya resepnya ikam nih payu bedagang kenapa aku di sini. Jenang bebinian nih aku bila anak tulah bedagang nih. Aku buka Kalambu dulu. Buka Kalambu lakiku nih. Nah, kamana arah anggit lakiku kasih tuh aku berjualan. Lelakian banyak ada paham. Jadi baitihi ka Kalambu. Karena kamana arah laki deh, anunya rabahnya ampun laki deh, kasih itu berjualan. Mudah kayak kompas kayak itu. Bila ke kanan rabahnya ke kanan, hampa ke kanan berjualan. Bila ke kiri dasarnya berberkat tuh jelas. Anu model kayak jadi nang anu nih petunjuk nih. Baju aja nak kawan, amunnya kada rabah pangrahatan anu jaga. Apa aja nang mini kayak apa misalnya libur. Nah ini hiburan aja tuh. Hiburan aja artinya rezeki itu memang berkah bebinian. Berkah bebinian. Jadi jangan disalikiti, jangan dizalimi, jangan diapai karena apanya pembawa rezeki. Makanya kan orang nang memang ada rezekinya, memang ada ketentuannya, memang ada cirinya, memang ada kemudahannya, memang ada takdirnya. Ya banyak bisi bini. Memang ada takdirnya. Menyak ada takdirnya kayak apa aja kalau awak. Menyak ada takdirnya ya banyak bisi bini. Nah 4 bisi bininya banyak benar bisi sumber rezekinya. Asal bisa menyak ada malah selesai sakit. Selesai sakit. Amin. Nah, jadi ingatkan segala apa yang Allah beri kepada kita, baik nikmat dari itu daripada nang zahir atau nang batin, itu pemberian Allah supaya kita bertambah syukur. Dari karena itu salah satu supaya kita termasuk orang yang bersyukur kepada Allah selalu mengingat-ingat daripada nikmat Allah. Kita termasuk abdan syakura. Bila abdan syakura maka ia sudah mendapat martabat yang tinggi di sisi Allah, orang yang dekat dengan Allah dan orang yang selalu orang itu di dalam apa ngarannya di dalam hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Melihat alhamdulillah, mendengar alhamdulillah, bepandir alhamdulillah. Memang ada kadang-kadang begarak tuh asa kali asa barat, mungkin ada penyakit apa misalnya ya. Semua itu ada hikmahnya. Allah ingin menghapuskan dosa-dosa kita, mengikis dosa-dosa kita, menghilangkan kesalahan-kesalahan kita. Amin. Lalu kita misalnya berisi anak belang, anak dididik supaya bersyukur kepada Allah, anak didik supaya mensyukuri nikmat yang ada. Jangan sampai inya itu menagih-nagih nang kadeda, apalagi sampai ma'amuk-amuk. Ulun tukang sepeda motor, bila kada tukang sepeda motor, ulun lari dari. Nah, apa sebab anak-anak di zaman wayah ini banyak durhaka? Itu dikarenakan kita kadang mendidik dan kadang memperhatikan dan kadang mendoakan. Jadi harus dididik, diperhatikan, didoakan. Nah, nang keempat, nang terakhir ini adalah kuncinya diserahkan kepada Allah. Ada orang anaknya di sekolah pesantren sudah pas, diperhatikan, dijagai sudah. Kemudian didoakan sudah juga, tapi masih lagi nakal banget, masih lagi kada baik, masih lagi orang apa sebuting tertinggal, diserahkan kepada Allah. Wa ufawwidu amri ilallah, serahkan kepada Allah. Masukkan pesantren sudah, kemudian didoakan sudah, diperhatikan sudah. Ini nak kuncinya, serahkan kepada Allah.
Ada orang bisi anak sekolah di pesantren sudah, diperhatikan sudah, didoakan sudah, tetap aja kada kawa masih dia diharangku, tetap aja orangnya macam-macam sebuting tertinggal. Ini yang kita kadang terlupakan. Serahkan kepada Allah. Kita sudah anak disuruhnya menuntut ilmu sudah, alhamdulillah selesai. Kemudian didoakan, ya Allah anak ulun menjadi orang yang berberkat, anak ulun menjadi orang yang bakti kepada kedua orang tua, menjadi orang yang berilmu, orang yang mengamalkan ilmunya sudah. Diperhatikan, diongkosi, beri duit yang halal justru. Tatap aja anak ini kan mau jual masih aja sebuting tertinggal. Serahkan kepada Allah. Fawwid amraka lillah. Fawwid ini serahkan, ini adalah kunci utama. Nang kita kadang ulun sudah mendoakan guru, ulun sudah masuk pesantren guru, ulun sudah mau ongkosinya. Kenapa anak ulun masih sebuting tertinggal? Ini nang kuncinya patikamannya bujur. Fawwid amraka lillah wa fawwidu amri ilallah. Serahkan kepada Allah. Ya Allah ulun serahkan anak ulun lon pian ulun didik sudah, ulun ongkosi sudah, ulun perhatikan, ulun serahkan lon pian ya Allah. Jadi nya ada seorang ulama ini banyak bisi murid, ada bisi anak. Anaknya ini kadang mempat mengaji, anaknya ini berjalanan, anaknya ini dilajari kadang mau. Sudah didoakan oleh abahnya, sudah diperhatikan oleh abahnya, disuruh menuntut ilmu, tumat-tumat bukanya menjauh. 3 ini sudah, lalu mimpi di malam hari lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, sudah ikam melajari, sudah ikam mengongkosi, sudah ikam mendoakan, sebuting tertinggal ya Nabi. Kadang menyerahkan kepada Allah. Lalu bangun tengah malam berdoa, ya Allah anak ulun itu anak ulun yang ulun serahkan lawan biar. Sudah besokan jam 9 waktu anak pengajian kayak ini tahajud, kitab sudah siap, segala-galanya sudah siap. Tahajud ini siapa nih, santri kah menyiapkan atau khadim kah pembantunya, siapa namanya menyiapkan segala-galanya? Anak pian pun duduk di higanya melihati kitab, menjaga dan 4 belajar. Nah sebuting kita kadang tertinggal menyerahkan kepada Allah, karena berataan milik Allah, dan nang mengaturnya Allah, dan nang membulak-balikannya Allah, dan nang memberi taufik hidayah Allah, dan nang kuasa merubah Allah juga. Nah ini nang harus main tauhidnya kepada Allah. Namun sudah juga kepada Allah, selesai kita. Jangan lagi sakit hati, sudah sekadar lagi sudah. Allah sudah kepada Allah. Nah ini yang penting supaya apa ngarannya, seperti Sayyid Ja'far Al-Aidrus di Kota Tarim. Sayyid Ja'far Al-Aidrus itu Sidin sudah mulai dewasa, pemuda sudah nih, sudah mulai muda naik dewasa. Itu kada bisa aja lagi baca kitab. Abah Sidinnya sedih benar, Kai Sidin sedih benar. Takawanannya bisa baca kitab, bisa apa-apa sudah bisa model apa ngarannya baca kitab itu ini kada bisa aja lagi. Jadi sedih benar. Nah lalu nang Kai lawan abah ini nah berdoa, ya Allah ulun serahkan nih Sayyid Ja'far Al-Aidrus ini kepada pian, ya Allah kayak apa aja. Tuntung malam esoknya Sayyid Ja'far tadi Al-Aidrus tadi membaca kitab lancar benar. Jadi tahajud dan Kai. Nah inilah penyerahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berusaha berdagang, bertoko atau berkebun atau berhuma. Di humai sudah. Berdoa supaya jangan apa ngarannya jangan sampai rusak, supaya berkat, supaya jangannya toko, supaya payu dagangannya sudah. Kemudian sesuai pulang dengan caranya agama Islam, berakad berjual apa. Tatap kada mau naik usaha sebuting tinggal. Ya Allah usaha ulun serahkan kepada pian. Ulun menjalankan ulun serahkan kepada pian. Coba aja pian. Mulai jangan kaita. Kerasaannya luar biasa. Anak usaha penyakit misalnya itu juga. Nah, berobat sudah, berdoa sudah, minum obat sudah, dengan cara ikhtiar sudah. Sebuting kita, ya Allah ulun ada penyakit kanker, ada penyakit tumur, ada penyakit jantung, ulun serahkan lawan biyan ya Allah. Malam bangun tengah malam jam 2 tuh, ya Allah ya ulun serahkan lawan biyan ya Allah. Ulun yakin mana pian nang segala-galanya, pian nang kuasa, pian nang berkehendak, pian nang merubah, pian nang menyembuhkan, pian nang memberi, pian nang lawan biar usaha. Nah, coba aja lihat kita. Lapangnya luar biasa, pian. Ini kunci di dalam kehidupan kita. Tafwid ilallah, menyerahkan semua kepada Allah setelah ikhtiar. Doa itu sudah ikhtiar, termasuk ikhtiar juga. Bahuma ikhtiar, berdoa ikhtiar. Nah
Nah, sama anak tadi dilajari sudah, didoakan sudah, diongkosi sudah, diperhatikan. Sebuting lagi nang bujur-bujur kita kepada ya Allah, ulun kadada tempat dan kadada siapapun nang ulun anak menyerahkan perkara anak ulun ini pian aja. Ya Allah, anak ulun ini pian aja. Coba pian aja. Luar biasa. Anu lapangnya hati, nyamannya hati, tentramnya hati, damainya hati, dan kelihatan hasilnya. Ini diperahkan, makanya dijadi Imamul Haddad, fawwidlah umurak wahsinidz dzunun. Nah, serahkan semua perkara kepada Allah, tapi syaratnya satu, baik sangka. Bila sudah ya Allah ulun sarahkan ulun pian, jangan lagi digadui. Apa kena apa hasilnya? Jangan. Allah segala-galanya, Allah maha tahu, Allah maha sempurna, Allah maha mengatur, Allah maha bijak, Allah maha bijak, Allah maha bijak. Apapun kebijakan Allah, apapun aturan Allah, apapun kehendak Allah, itu sudah yang terbaik. Nah, jadi kalau sudah diserahkan Allah, ujar Imamul Haddad, syaratnya wahsinidz dzunun, berbaik sangka dengan Allah. Jangan lagi sudah digerunumi, jangan lagi sudah kenapakah ini maksudnya diserahkan Allah, kenapakah ini, jangan lagi. Wahsinidz dzunun, berbaik sangkalah dengan Allah. Wa dzalika dzannul ladzi dzanantum bikum arda fa asbahtum minal khasirin. Di dalam Al-Qur'an disebutkan gara-gara ikam buruk sangka lawan Allah, akhirnya kada baik juga. Dari karena itu berbaik sangkalah dengan Allah ketika kita menyerahkan segala perkara dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hati kita selalu bertawakal dan menyerahkan segala urusan perkara kita kepada Allah, dan mudahan anak-anak kita dibimbing Allah, dan mudah-mudahan kita semua selalu dapat taufik hidayah dari Allah, dan Allah luaskan rezeki kita yang halal, yang banyak, yang berkah, dan mudah-mudahan hidup kita selalu bermanfaat bagi diri kita dan orang lain, dan mudah-mudahan Allah senantiasa mengumpulkan kita bersama orang-orang yang salihin, para ulama dan aulia, dan mudah-mudahan Allah matikan dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah sudahi umur kita dengan husnul khatimah, berkumpul dengan Nabi Muhammad di dalam surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bisurril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalli wasallim ala asyrafil mursalin wa ala alihi. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa Rabbi fanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma 'allamna wa faqihna fi nafariqa. برحمتك يا ارحم الراحمين. افتح عليه فتوح العارفين وفهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوه الا بالله. Ampun maaf pada taat.